Kigin Ni, May 30. Tuni a ding Ephesus a lian 4, a neu 25 pan 32. Khat le khat thunuam le thunem tawh na kibawl unla, Pasian in note Khrih sungah hong maisak ahih mah bangin khat le khat na kimaisak un. Ephesus a lian 4, a neu 32. Pasian maisakna etteh. Mehuan a siam mahmah Maggie tawh na ka semkhawm hi. Ni khat aman, "Be le vok pheikeu ka puakhuan na ciam dih," hong ci hi. Ken zong, "Be nam bel duh keng," ka cih leh a nuih kawmin, "Ka mehbawl na nek khitte duh ni teh," hong ci hi. A zing ciangin kei a dingin a huan ngiat mehpok bungno khat hong pia hi. Ni nih khitteh, "Ka mehbawl na ne na?" hong cih ciangin, "Na ne ning ei," ci-in hong dot kik nawn loh nadingin a dawngin ka kinei hi. Ahi zong a zing a thai dongin hong dong kikkik hi. A ni li ni ciangin, "Sawtpi koih kei o, sia thei ahi maw?" hong ci lai hi. Nipi kal khat khitteh Maggie meh ka nek nai loh pen sia takpi a ka buakhia hi. Amah ka gei hong pai ciangin bang ka lau phial hi. "Ka mehbawl ne khin hi lo na hia?" hong cihteh, "Ne khin hi ngei lim peuhmah," ka ci pong hi. Paul in Ephesus 4-na ah kampau tawh kimemat mawhnate thu bangci ding cih hong gen a, tuate pen hehna, thugina lo pauna, mi gensiatna cihte hemkhia dingin hong hanthawn hi. Hih takah a thubulpi i hong zotna ah, "Na kiangate thuman taktak na kigen tek un," ci hi. Ken pen Maggie en gega mahin a khem ka hi mawk hi. Bang hih ding cih zong kei le kei ka tel hi. Maggie zumkhanah lutin ah, amah ka khemnate pulakin hong maisak nading lungsim takpi tawh ka thum hi. Maggie hong pai-in hong kawikawm, "Hong maisak luai ngei, Pasian in kei hih zah a hong maisak khit, bang hang ken nang hong maisak lo lai zang ding?" hong ci hi. Pasian in mawhna kam ahih kei leh mawhna gamtat bangzah tak hong maisak khin hiam? Tua phawksakna in tuni-in Kha Siangtho tha tawh khatpeuh maisak zawh nading hong bangci huh ding hiam? Mawh maisak Pasian aw, midangte mawhna hong maisak zo ta in. Amen.